башкорт халкының милли аштары исемлегендә иң беренселәрдән булып катық менән корыт тора. Хайыр хөтен тиешле шарттарда махсус ойытқандан һуң барлыққа килгән катық елдың һәр мизгелендә лә танһық һәм файдалы ашамлык. Әйдәу, баллар, ултырышығыз инде хәзер, теҙелеп кенә. Азалия, кил бы. Аяғыз да сейсе бы. Тәмле генә катық ашап ҡарарһығыҙ әле. Илшат бай, был һинеке. Я матур гына әйтеп тәмләп кенә ашайыҡ әле. Эй, тәмле микән инде ашап ҡарарһығыҙ әле. Башкорттар өсөн катық ашамлық қынала түгел, ә күн күріштің, барлық моллықтың көрсеткішіле. Яғы қатық, ярық қашық ұлым менен келініме, күзгі қатық, күміш қашық қызым менен күйеуіме. Деген халық айтымында қатық образы кеше тұрмышын, құт берекетін салдыра. Хүт бұл біздің түп ризығымыз. Бұрын-бұрындан башқұрт халқы масылдық менен шұғылданған, хайыр ағын әрәм итмеген. Бездің Бүрген районында табиғи үләндәр генә менән тукланып яшәгән хайуандарның хөтен бит бигрәк тә кадерләйбез, тамсына тиклем әрәм итмәйбез. Ләкин хөт һавудың да үзенчәлекләре бар. Иң беренсе хөт һава торган һавут булырга тиеш. Махсус һавут, ул рус әйткәндә подойник була. Палай һавут. Палай бидрәгә, я булмаһа, ималь бидрәләргә һавып, хөтте һауганы гайгына хөдергә кирәк. Әгәр дә инде әрәк утырта бирһәң, хөттің сифаты югалып кына бара. Һәм бына ошо яңғына һауылған хөтті сепарат аша әйләндереп, уның хөтін йылылай ғына сүгін һауытта, яки булмаһа эмаль һауытта кайната һалып, хөтті оҙағыраҡ кайнатһаң, ҡатығы ҡуйыраҡ була, ойтҡаны тәмлерәк була, һәм уның һыуы парға сығып үтә. Бына ошо оҙағыраҡ кайнатҡан хөт һары төҫкә инеңкерәгәс, инде беҙ уны кайнатҡан һауыт, сүгін, яки булмаһа әлемин кәстрюль булды, шунан бушатабыҙ эмаль һауытҡа. Эмаль һауытҡа бушатабыҙ ҙа һыуынғас ҡына беҙ уға отмос һалабыҙ. Бөрйән ҡатығы тәмле микән? Тәмләп ҡарайыҡ әле, барыбыҙ ҙа. Тәмлеме, Мирас? Эйе. Ой, ана шулай ул, бөрйән ҡатығы бик тәмле, отҡан бик тәмле була ул. Менә мин һеҙгә бер ни ҙә һөйләйем әле, беҙ бәләкәй ваҡытта, беҙ ошолайтып ҡатыҡ тәмләшергә йыйыла торған инек. Һәр өйдән балалар үҙҙәренең әсәләре ойытҡан ҡатыҡты ойытҡанда алып киләләр. Башҡорт халыҡ милли аштарын әҙерләүҙә май айының үләне, уны ашаған һыйырҙың һөтө, майы айырым урын биләй. Был һөттө ҡайнатып, ҡатыҡ ойотоу, ҡорот ҡайнатыу мәле итә. Халыҡта элек-электән ҡатыҡҡа ҡунаҡ саҡырышыу, ҡатыҡ тәмләшеү, ойомос ҡоратыу йолалары йәшәй. Тук-тук-тук! Һеҙ өйҙәме? Өйҙә. Ата-әсәйең өйҙәме? Өйҙә. Беҙгә ойтҡан эсергә килегеҙ. Ярай. Мирасҡа ла барайым әле. Тук-тук-тук, һеҙ өйҙәме? Әйә. Ата-әсәйең өйҙәме? Әйә. Беҙгә ойтҡан эсергә килегеҙ, йәме? Ярай. Гөлшатҡа ла барайым. Тук-тук-тук, һеҙ өйҙәме? Әйә. Ата-әсәйең өйҙәме? Әйә. Беҙгә ойтҡан эсергә килегеҙ. Ярай. Тәмлеме мин? Атқаным. Әйе. Айтқаным тәмлі ме? Әйе. Тәмлі ме айтқаным? Әйе. Ойда мен де есеп қарайым әлі. Денисламдың айтқаны несі екен? Ой, тәмлі. Кем ішлені бұл айтқанды? Әсәйім. Әлі сия япырағы қалған неме қалды екен үліс, әсәйім? Сия. Сия япырағы қалған. Ейтәм ол сия тәмлі сығып тұра ол. Бигрәк тәмле булган икән. Ай, акыллы булыгыз инде, зур үтегез, акыллы булыгыз. Матур итеп яуыгыз һауыт һабаларыгызды. Әхирәт, ошо ойытҡан уйынын күрше тирәләр менән бергә үткәреп ебәрәйек әле.
Я уткерейк он. Бунда юланы бетехле биле битинде он. Шулай болгас, хэр кемдің не сегірек етіп, ойтқан-ойтқан дарекен, шуны білім бізді. Сақырайық. Ойтқан, қуаттық, құрып, халық бұларды дауатып қолана. Хүт ризығын тәмлі әм шифалы әдірләудің сердәрі бар. Олар бұлымдан бұлымға тапшырылған. Ин ұтта хұжа бекелер, қолының құты бар деген дан ала. Ода қайнатарып, ғылыпқан бақытта қаплап көйірға ярамай. Тығыр етіп қаплаған қатып бет тәмлі болмаясақ. Шуға көрі оны әдірәк асып қалдырып, бүжек фәлем түшмәген үсін сүпірәкмен ябып қойабыд. Һәм уның һыуынғанын без беләбез, йылымыз хәлгә килгәс инде алдан әҙерләнгән ойтмысыбызды алып һалабыз. Бына был ойтмыстан шулай ук беҙҙең буласаҡ ҡатығыбыҙҙың яки ойтҡаныбыҙҙың бөргәнсә әйткәндә, тәме һәм сифаты тора. Әгәр ҙә мин әсе ҡатыҡ һалам икән, әсегән ҡатыҡ һалам икән, ул ваҡытта минең был ҡатығым әсе ҡатыҡ ҡәйләнәсәк. Сөсө була икән, ойтҡан буласаҡ. Ойтҡанды балалар бик яратып ашай. Йылымыз хәлгә килгән хөкүмә халып ибәрәм ойтмысымды. Бисмилләһ рәхмәт рәхим. Ойтмыс. Бәт ойтмыс дейбез. Ойтмыс та тимәйбез, ойтмыс дейбез. Диалек. Әйе, әйбәт. Бенә 7-8 литр хөткә ярты литр тирәһе ойтмыс алдым мин. Болғап ибәрәбез дә, тағын бер сере шунда, ошо һауытта ултырған ойытылырға тейеш булған ойтқаным менің қабат қыбырламаққа тейеш. Бында ултыртам, мейіз бик эте булһа, ул қабарсып сыға, көпсей, әсей. Ә мына бында халқын сарақ, шул вақытта нық һыуықта болмаған жерде ултырһа, ул вақытта ул яһәтірәк һәм сифатлырақ булып оясақ. Бына мин бына ябыр өсен үзінің қапқасын қолланмайым, сөнки менің қатығым тәмһіз буласақ. Шуға һауа инеп торырлык итеп ябам да, уның өстенә бөҗәк төшмәслек итеп таттамын мен ябып куям. Алма һагыз, айда әйткән әсәгә. Бөтәһеле юлган тигрәк булагыз. Эй, бала хәзәрем, хәзер йыйнам да, ойытканымда алайым. Хәзер йөгерәм, хәзер, хәзер. Катыктың сифаты һыйырның тукымына, һөттің куйылыгына, үлән бисәнгә бик бәйле. Шулай да хужабикәнең усталыгы катыкты ойыта белүдә иң беренсе шарт. Яз көне катык күпләп ойытыла. Һөт яшь үлән тәмен әйтә торган мәлдә төрлечә була. Әммә қатық барыбір тәмлі. Қойсақ оның файдаһын арттырыр үшін сама менен тәмләткестер қушыла. Таудан ейіп алынған сия бұтағын қалғасаң, бигірек тәмлі бола. Табиғаттан алынған сия япырақтары бигірек тәмлі енді ол. Тек бақсала өскен сия менен сағыштырғанда, ол тау сияхы нең есейлі, тәмілі бүтінлі башқа сабитінде әхереттер. Ойтқанға гел қарағат алам. Ол ұсынапта урман қарағатын халып тұрып, ойытаң инді тәмі сыға, тәмлі бола, оның қорытыла ұшу қарағат тәмігіне сұқ тұра. Міне бақса қарағатына қарағанда, урман қарағатының тәмі тәмлірек те бола, күслірек те бола. Електі тазартып, матурлап қына, міне шылай деп. Оны балалар нық яратып ашайдар. Әлбіттә, бұндай ризық бик туқлықлы бола бит. Тәмлі лә бола. Өзіміздің тәнгә қайылай сихәт бітінде. Бірген яқтары бик еләкле. Бізді қайғы тауға мінәңдә еләк. Бізді турға еләгі тейдәрінде ұшында еләк. Еләкті алып, изіп, шәкәр алып, матур итеп изәбез дә. Туқыйбыз. Туқып, изеп, изеп, изеп. Хәзер шуны. Каймак. Мына калагалар макын. Каймак кушабыз. Әлле мен кәндерәк була инде. Эй, тәмле була, шул киясаң да һәйбәт. Хәзер шуны катыкка вис куеп ибәрәбез дә.
виз койып жібереміз де бұлғатып тұрып. Шыны бұлғатып тұрып. Ағас қалақ мінен бұлғатып тұрып. Бұл балалар қазіргі йогурт деген ризық бұлайынды. Егізелі? Кейдің үфі күндерінде мен балаларыма хуық аш ішіліп ашатам. Элегіліктен шолай. Сейін бізге шолай тіп өреткейіне, сөзі қатық өйтқан керегінде. Шан тұл халабы. Бісміллі рахман рахим. Мына, әдірек іш, тағы бірді халайығынды. Мотор үтіп тұрып шайық қаймақ халабы. Көпмі көбірек халхаң, шол теклім дәмлерек бұлайынды. Қаймақ Шайтып оақлап халабы, қатығы бұлға бекеректі хейбет, жұмшарып дәмләбініп кете. Қияр үлгірі қияр, помидор үлгірі помидор тұрайбыз, яшыл хуған, әм ұқырып. Ұқырып ұрына әсей біздің әнес хала тұрған, ұрман әнесі бекеректі пайдалы, ұрман әнесі. Шул әнесімен әсей біздің кәбіктел атыдыланы, помидор да атыдыланы, ұшы ашқалы біздің әнес еп, ұшы айтып хуғашырбылға. Әнес хала тұрғайны. Йоға халлармесе? Йоғаны әлбетті, йоғаны ла хала тұрғайны ғынды. Ирте яздан йоғал көрхә. Йоға, мұна ошу яшіл, яшіл біздің үлендер деп әйте егінді. Яшілсәлер е, біздің ашты, витаминлы еті, файдалы еті. Тауықтың юмұртқаған бешіріп, ошылайтып, берерге болайыны мәшәтіп моторлап. Қатық һәм унан эшләнгән корып, айран башкорт халкының күркәм милли аштары. Уларды сифатлы, файдалы итеп әзерләүдә айрыкча осталык кирәк. Ә осталыктың сере катық ыйытусының ихласлыгына, уңганлыгына, кулының котына бәйле. Тимәк, ошу тәҗрибәне, ыйыткан серләрен буындан буынга таратусы, һаклаусы, катық тәмләү юлаһы бер дә юкка гына үткәрелмәй.